Hallelujah. Amen. Pathen in damna phat pha eipeuvin, tuni chana Lhagao mei ti kou dinga eingansena bang uva damna phat pha eipe jing u amasan Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Lamkai ho deisah dungjuiyin, tu hapta hi keima in them hih jongleng, ahi khamkham a, keima hetna hilouva Pathen songna jal a conduct chu kahin lah ding ahin, ipi hile, phat aban ichal masang uvin amasapen in taona khat ana mang uhitin, eima chang kilhan thengna, chukit le Pathen in tuni chana damna eipeh jiuva kipa thu seina ana nei masapen uhitin, hichena dinga chun maicham hung kisem ho jong hi khatvei simlhahna hin nei inge kate. GMFDI a kataokhompi ho, tuni kachate le katute Shillong mun jon diu tah jeh in Lamka twikah a boina ima atoh louva damsel a alhun nadiu, alhun theina diu maicham kahin seme, keima anu Vahkhonei. Taona ngaichat, keima Veijalhing anatna khelguna amit hatlou. Taona ngaichat, kachate ni Heminjoy le Lenminthang hi Delhi muna lekhasim le natoh akop lhon ahin, alekhasimna lhon hihen lang, anatohna lhon hijongle, lolhinna le damtheina anei thei lhon nadingin nataonau kahin ngaicha e. Taona hin thumpi anu Tinlam Khongsai. Jinga exam kapat ding ahin, damsel a kachai theina dingin neihin geldoh uvo. Amin vang asun hih in. Chuchu ahin exam a dinga. Taona ngaichat, operation lolhinna dia Lara Vahngaicham kum 4, pao kicheh lou, alei noi operation di, jingkah pung 8, Gambi, sorry, GMFDI insung mite taopehna kangaicha e, keima anu Rabek. Hiche jengse chu taona ngaichat ahung lut ho ahin, tua hin sei bang u chun ibonchauvin kipa thu seina le tua ngaichatna hin nei ho jouse chu masatah in Pathen henga kilhan thengna nei utin, taochaina hi Reverend Lamchai in neipeh u le, ti chu ahin, tuni bonchauvin hitheina chen taote, na tao tao hite. kakipah uve Pakai. Nangma lungset panpina jal in tuni kho chan gei in damna neipeh uva, taokhom le thumkhom le kimangcha khom theina lai din tuni chan gei neipuikhom jal un jong Hallelujah tin namin theng kathangvah un ahi. Ijakai bol thei ka Pathen, nangma nachate nangailu in, neingailut behseh uva nachate chonse le gilou hijeng jongleng neikanlha uvin, neivil jing un, neiching jing un, neiumpi uvin, neivengbit uve ti kamu jal in jong nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Hilai muna hung theilou, dammona jeh a hung theilou tampi jong um intin, boina jat chom chom jeh a hung theilou jong tampi um intin, ahung theilou ho ahung kit theina dingin damlou te damna, kipalou te kipana, Pakai, nangman ahung thei sunsun te ngei jong hi, kahat lounau hatna eipe thei, kadammo nau damna eipe thei, kipa lounau kipana eipe thei nangma kanei uvin, tuni hun chomcha khat kakimanchah diu hin nalhagao vin neiumpi kit in lang, thusei lasa ding, Bible chang sei ding nangman mangcha kit in lang, angai ding keima ho jouse kakikhopna hun chomcha sung nalhagao vin neiumpi ding ngaichan katao un ahi. Tuni kho in jong Pakai, khol che ding, vaikon ding aum uvin, achenau lamka toika boi thei tamtah umlouna dingin neivenbit pi diu kinem in kataona nangman eisanpeh in lang, dammo veise te ho jouse le exam ding ho jouse jong, adamlou nau, a exam nau lolhin aum theina ding jong kataopeh kit in ahi. Pao theilou, ham theilou, ham kisuhlou ahi jal in, jing nikho le operation ding ahin kanu nge jong, ama nge jong, boina um le hel in Pakai, doctor ho lou le a nangman mangcha in lang, damsel chan Pakai kataonau neisanpeh ding kinem in, nangman sudam ngei ding jong kataopeh kit in ahi. Tuni hun chomcha sunga kimanchah nau, nalhagao vin eiumpi uva, maicham hung kitoh ho jouse jong gimnamtui neisanpeh ding ngaicha in, kataonau lungset sanpeh din, hatchungnung Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Eima chang kilhan thengna le taona masapen chu nachai tauvin. Tuni kimanchahna dingu program khatvei simlhahna hi nei inge kati. Conduct choi le kei hung hitan kating, Pa Gogo. Lasa ding hi mi li hung kigongin, mi ni ni nakou utin, amasapen a Pa Jangsei, chukit le anina nungah Ngainu hung hintin, abana athumna hin Nu Chichin, nurse akitin, alina hin Golhang Thangneo, GMFDI. Amaho cheng hin tunia Pathen vahchoi la isahpi diu hintin, chukit le taona eilamkai ding hoile, tunia hi Pa George hung hi ding ahi ti chu, tunia kimanchahna dingu ihet thei dinguva chomlam tah kaphon hintin, amasapen a Pathen vahchoi la sa dingin ihin seibong uvin, Pa Jangsei, ama um am, aman hung san tin asah jou jou le, nungah Ngainu ama hung kigong peipei dingin kihetsah uve. Kakipah in, vahchoi la sa dinga kahung kithumna a lamkai hon phalna eipeh uva, asa thei dinga kaum jeh in, masan Pa Pathen kathangvah in, lamkai ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Vahchoi la hi kana sa thei thou in ahinla, tuhin kasa thei tahih in, ka aw hi ikilahpeh abang tan. Ahivangin Pathen in avahchoi la sah theina dinga thepna ipi khat chu thei lheh a hi kana sah jui ahin. Chujeh chun Pakai pen kipapina thei lheh a, vannoi kipah hen Pakai hung ti chu hin sang katin. Chutah le, hi leiset gentheina gam ahin ti jong chu abana kahin sah peipei ding kahin ngai gongin, hiche chu nei ngailhahpeh leu chun ti chu Pakai mina tepna kanei nei uve. Ka kipah e, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin, Pakai nikho loupi ti la chu hin sang kate. I Pakai hung kit nite. O, aloupina ding e. Vantil jangel jousen jong loupi tah a hin jui ding. A lunglhaina lhatsate dinga puitou nikho chu hiding. Pakai nikho loupi chu hung hung intin, mi thengten ama vahchoina la ngei chu chimlouva sa jing ding. Pakai nikho loupi chu hung hung intin, mi thengten ama vahchoina la ngei chu chimlouva sa jing ding. Tonsot keiya. I Pakai hung kit nite. O, aloupina ding e. Thutan nikho teng chule mi tamtah maimo jongle, hinna bu a min chom ho din vang, lung-ol bona umlou ding. Pakai nikho loupi chu hung hung intin, mi thengten ama vahchoina la ngei chu chimlouva sa jing ding. Pakai nikho loupi chu hung hung intin, mi thengten ama vahchoina la ngei chu chimlouva sa jing Kipa umin, Pa Jangsei hi in, chukit le nungah Ngeinu a konin Pathen vahchoi la ngaitah in ngailha uvin, amani jal in Pathen thangvah na eipeh uvin ahi. Tuna ban vahchoi la sa dingin, Nu Chichin ahin, chukit le Golhang Thangneo, GMFDI, amani hung hin tin, hiche masanga chun taona ngaichat hung lut in, hiche jou lang phat le, phat mang ding pa in, aman alah phat le hung jao thasah ding in tin, hijongle mipi hettheina ding uvin ken simlhahna hi nei masa inge kati. Pa Sianjakhai adammona, heart boi, ajet lang akhut le akeng jeng, diabetes jong asangin, lungset tah in GMFDI insung miten taona nei geldoh peh un. Pathen in nataonau angailhah a, damna eipeh ding kahi kakinem in ahi, keima achanu Ruth ahin, chukit le anina hi Eliezer Khaigunho adammona khusi omna test a result tamtah soh nailou in aumin, hicheho abona result phatah a hung sodoh nadin GMFDI insung miten adam theina din nahin taopeh diuvin kahung taove, keima anuneo Chichin. Hiche jong aphat le, phat mang ding pa in, phat sunga taona ahin jao thasah ding ahi kiti min tin, tun vahchoi la sa dingin, Nu Chichin le Golhang Thangneo ban ban a hung kilha dingin kahin hetsah e. Mipite ho jouse, sunpha. Sunpha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Pathen vahchoina dingin, van le leiset sem O Pakai, taovun, taovun ti la chu avelin nasadoh kit ute. Van le leiset sem O Pakai, ka songpi le ka kingaina. Nabonchauva din phatthei boh peh tauhen. Christmas igal ding, igal dot jing lai toh lhonin Christmas la kumkho tonsotna ti chun sa nge. Nang le kei jeh in. Kipa umin. Nu Chichi in, chukit le Golhang Thangneo GMFDI kona Pathen vahchoi la ngaitah in ngailha kit uvin, amani jal in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tuin phat aban ana chal u hitin, tua tunia taona lamkai panpi ding u Pa George in aman Pathen phattheiboh chang pume phat hung kilo intin, phat jong hi ama in adei dan tah in hin la intin, achai chan kei vel din um talou a. Aman achai chan jong ahin kilah tha dingin phat kahin pe diu e. Amasan, Mangpan thupina tang hen lang. Hallelujah. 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 Mangpan thupina tang hen. Ka kipah a, tuni hun in hi lamkaite deisahna hung ka tang a. Tuni hun hi, hitilai muna hi, thugin thei dinga. Yes, thank you. Hiteng muna thugen thei dinga Mangpan hun hoite ahung peh jeh in Mangpan thupina tang hen lang. Tuni hun hi ka tan mun hi thupi kasa. Nam pumpi a dinga taona muna hi Hagao galsat dinga Pathen in hun manpha ahung peh jeh in Mangpan thupina avel vel peh hen lang. Tuni hun hi taona hi thum vei nei diu hin. Nampi a dia taokhom hiuvin, sermon bol ding u kahipon, tilkhou ding kihin. Khat le khat kitilkhom ding, huchang a hi thumna inei diu ahi. Huchang in kei thumna hi tutung jong gen bangin, ibon uva ithum khom diu thil khat ikang bol ding hi, jat tuam deu in. Abang hijongle, tuni hun ka kipah a. Jan ni, khatvei ni lamin Pastor Lamcha in jong agen ta. Kei jong hi hemna nasatah in katoh a. Date 5 nin hi accident katoh a. Pathen thuphon ni hin jingkal a hi. Accident katoh in, gari lian in, amasa in ka accident uvin, imacha kaboi pon. Hujou in hi ka gari neo in ka accident kit hin. Hat jong in, speed hat jong kataisin. In mi nang son tobang kamu in. Ka kipu lam jong kahe pon, ka khua kahet le ka accident jou kahi tan. Ka bai in. Ahivangin hepa nahung vet le ni ni hin, Satan in pan ahung la in. Ka bang khat lou na di teitei hi pan ala hi. Thuphon hi ka ngaikha lou na di teitei a Pathen in pan ala, Satan in pan ala hi ngaidam. Ahinla, hepan ahung lungsiat in, tuni hun in hi, ijat bai jong leng, ka tahsa bong in bang jong leng, ka tahsan na vang abong thei poi, Mangpan thupina tang hen. Satan in ijat hung bol jong le, tuni hun in, ka ginna vang, imacha abol thei tapon, hujeh in Mangpan thupina tang hen lang. Ajeh pen hi, Laisiangthou mun khat kang sim ut a. Hi Laisiangthou hi, i bang chi chi le hi, i ka gen bangin, ka lunggel a hi thil khat hung kilang a. Ajeh pen atahsan tate hi, tuni hun in hi, Pathen in jong a etkhia hi. A etkhia hin, hutung hu a etkhia dungjui in hi, Mangpan tahsanna dungjui in na asem ahi, chi ka mu a. Jacob bung 1 chang 12 a i et le hi. First Jacob, sorry, First Jacob, Jacob bung 1 chang 12. Jacob bung 1 chang 12 a. Jetna thua teitei mi khu ahampha hi, ajeh pen, etkhia um jou chiang un Mangpan a-it te konga apia ding achiamsa, hinna manglukhu asang ding hi. Mi koi in solna atoh chiang in Pasian sol kahi chi, sei hen lang Pasian pen gitlouna a sol gual ahi sia, ama jong koiman asol ngei si hi. Mangpan Laisiangthou simte, tan cha ding gual jol sa hen lang. Ka kipah a, tuni hun in hi, hepan hi, atate a etkhia jing ahi. Hujeh in tahsanna jal a Mangpan asem ahi jeh in, Mangpan thupina tang hen lang. Abang hijongle tuni hun hi, amasapen in hi, taona khat nei niun. Bang jeh a taona khat nei ding chi le hi, kipa thugenna khat nei niun. Ajeh pen hi, hepan hi, tuni hun in hi. Thuphon um chiang in jong hi, thil ni agen gige hi. Thil ni agen gige. Syllables kichi ven sap ten, syllables kichin. Hi thil ni te hi, tuni hun a hi, repeatedly akigen ahi. Ningkum thupuan jong ana en leu chin, keiman kahe nai book a en leu chin jong kigen ahi. Thil ni te hung gen ning. Khatna hepan hi, mi hampha nahiuve, ati. Mangpan thupina tang hen lang. Anina hi, nam vangpha nahiu, ati ve. Hiti gel hi repeat gige hi. Bang jeh a mi hampha nahiuvai, bang jeh a nam hampha nahiuvai, tuni hun hin neokhat gen ning. Hiche kipa thu gen ning. Amasapen in hi, hepan hi, ahing velna ding hi, leiset khovel kisiam masanga, mihem ten leitung atot masanga, aman plan ana neisa hi. Hijeh in tuni hun hi, inam hampha ihiu hi. Anina hi bang ti e ichi le hi, mihing individual i hamphatna hi khatna van gou lua ding ihiuve. Koi e mihing, ihing lai uva, van gou lua ding le, van muna itang ding ahe. Koima umlou hi. Mangpan thupina tang hen. Anina hi, van chou hilou a, lei phattheina dong ding jong, ihi jeh in jong Mangpan thupina tang hen. Khang som tana phattheina dong ding nahiuve. Ihiuve. Mangpan thupina tang hen. Anina hi, koima nam in apia kha lou, koima mihem ijat khovel a um jongle apia kha lou, vantil lah a hatpen, cherub vantil khat chiat ahung pia hi. Hallelujah. Tuni hun in hi sum le pai ilei kual lou hi. Anina nam hampha ihinau hi en kit niu. Nam hampha ihinau hi, Hagao a ahung vel le, Hagao a ahung opkhum namte ihiu. Ami Israel te, kho tahsa Israel ten jong, Hagao a hepa o jalou ihiu. En vang ijauve. Inasep u jong hepan hitan natung tauhi, a progress report jong ahung pia ve. Tuni hun in tao, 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 tao neu in, progress mong mong um si le, achang chang itaonau jong lhasam thei ahin. Ahivang, nataona jal un hitan natung tau. Ahung ti jan jong Mangpan thupina tang hen. Hijeh in tahsan tate ihiu hin, Pathen hingjing dihtah inei u hin, Satan ten jong, Hagao gilou ten jong, na Pathen u hi, Pathen dihtah nanei u hi, na Pathen u jong keiho a dinga Pathen ahi ti ve. Mangpan loupina tang hen lang. Huchiang in hi. Yes. Khat kang gen nalai dinga, tuni hun in hi. Katunga, nasil hoi bolna teu jal jong, individual in kang gen thei chia, Mangpan thupina tang hen lang, thupuan khat sim ninge. Tun nangho hi, tunin nangho keima jal in lungkhat in na um tauve. Kadingin thilpha nabol ho, mitlhi naseng ho, kakoma ahung lhung in, khatcha thonin kakoi ding, kakoi lou ding ahi, Mangpan thupina tang hen. Hiteng muna thil hoi nabol jouse teu jong, Mangpa koma tung ahi. Mangpan aleh sagi a jong gualjol ding ahi manin, Mangpa thupina vel ven tang hen lang. Tuni hun in i hamphatnau hi athupi behseh. Vannoi mihem ten jong anei thei lou. Itan thei lou inei u jeh in, Mangpa koma kipa thu gen niu in. Thil dang gen non da niu. Ajeh pen, eite pen anget dan kisiam in kipa thu gen dan jong kisiam lou atang che mo. Hijeh in Mangpa koma thil dang kangaicha tapoi hepa. Nangin nei ngumpi le, thil bangkim nahe tahin, kangaicha u jong nahe hin, kadei u jong nahe hin, kalunggel u jong nahe hin. Tunin kakipah e hepa chi niu. Ajeh pen hepan bang eigen. Hiteng muna lung kitua deuh a na nasep khom uva, natao khom phat le, katate hung vel ding kal, kangah lele chi ve. Hallelujah. Lung kitua deuh a ithum khom chu, hepan jong ahung vel ding jong angah lele ve. Tuni hun in ithupi uve. Hitenga hung jousea mi meimei nahi pouve. Ijo phat le kang gen diu. Mi thupi tah ngen tang nahiu ve. Hagao a jong hi officer ngen tang nahiu khu. Mi namdang ten apia thei lou. Anei thei lou. Ijom che hepan agen jong kang lut ding a. Thil dang a gen da niu tuni hun in hi kipa thu gen niu. Kipa thu gen niu. Ajeh chu tuni hun in en un. Inam u en un. Kakah kah me hi tuni hun inam dinmun en un kigel un. Phung le chang a kikhen te, jat le nam a kikhen te. Huchou hilou a, tahsa jong gal kinei nalai. Miten a un hon hon chang a, attack hung bol uva, inumei te hung rape uva. Chimul deuh a hung thah uva, ilol hung tansah a, ihuap hung ladoh sah a, ikeng u tan a. Anop hon hon a hung kimolpi uva. Ihinau jong, ihilounau jong kigenthei lou hinkho a kimang a. Tuni hun in kagel chiangin, Pathen hung velna hi thupi e. Ajeh a pen ningkum a hepan thupuan a gen. Hina gal u hi ken tahsa gal sat ding kang phal poi chi ve. Hallelujah, Mangpa thupina tang hen. Tahsa le nahiam le nathalvah gal sat ding a kang phal hi si chi ve. Hepan. Hagao le mittui a gal sat ding a ang kou hi. Tuni hun in. Tahsa in gal sat ding u le, bangchi toh bang i pang diu vai. I so lou ding dan i melmateu hi. Ahivang Hagao a gal i sat uvin. Mitlhi toh gal i sat uvin. Top lou keiya, tan lou a tuni tan a. Ni 460 val i tao tao uvin hepan. Na chunga ka lunglhai e ti ve. Hallelujah. Hepa lunglhaina namte hi tauvin. Atahsan ho jal a gamtem gam jong kang pia ding jeng. Hallelujah, Mangpa thupina tang hen. Tuni hun in en in. Mite simmo i tam uva, mite nelsona i tam uva, mite noiya khat a neng i doh uva. Min ang, a u chang a ang tope nalai u. A u chang a, a nep ding uva kimol u. A u chang uva dihlou a, vai ang hom khum nalai u. A u chang thah nalai u. A u chang a hiche deidan dan ang bol u. Ahivang uvin, eivang, Pathen in ang upin. I dihnau jong kigen thei sih lou, thudih hung potdoh jel in, thutah hung potdoh jel in, i dihnau le, o, i chonphatna jal un Mangpan ang domsang cheh cheh jel. Hallelujah, Mangpan thupina tang hen. Tuni hun in thil dang gen niu, da niu. I umna chet uva hi, taona nei niu in, kipa thugenna nei niu in. Hepan a o tang vel namte hin, taona nei niu in, taochaina u nei nang neisah dinga, hitenga, taona tegel jong mo. Bang khat sa in chin, amasapen in kipa thu gen niu. Pathen in ang vel namte hiuvin thil dang a kisubuai da niu in. Pathen in ang up khum nam hi tauvin. Phatthei gol ang jong ang pia ding hin. Tuni hun in thil dang dang a gel da niu in. Kipa thu gen niu in. Hepa koma kipa thu gen niu. Adang bangma ngaito nom niu in. Tuni lemtang bangin tao utin. Taochaina chu u nei nung neisah le phante. Tuni lemchang bangin tao ute. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pa. Kipa thu ka sei lou ipi ham ka bol ding u tunin Pakai. Nangma oja. Ka oja ho mi hampha nahiuvin atin Pakai ka kipah uve. Nam tamtah um jongle tunin nangma nam deilhen kana hi kha jal un ka kipah uve. Kipa thu ka sei chim thei pouve Pa. Hijongle na chate na kouna o ka hethem thei pouve. Tuni nangma lunglhaina a hinkho jong ka mangdoh jo nai pouve. Tuni Pakai ka nam pumpi uvin nangma o, na kouna o ka ja soh u. Ka nampiu pa banga lhun ding ka ngah lel uve Pa. Na phatna ho ka sim jou pouve. Na phatna ho hethei lou mi tampi ka um nalai uve tuni Pakai. Ka nam sung uva na o nei jasah diu ngaichan na panpi ngai kata. Hallelujah, hallelujah. Aloupi e Pa, nei ngailutna ka sei chim thei pouve. Keiho jong Pakai, na oja ho jong tahsan a kona, pulha mi jan hung vet ka um e, chu jouse jong Pakai. Nangin na lungthim sunga thu sei le thaben houpi in lang keiho jeng jong Pakai. Tahsan a dingdan a thi chan geiya nang nungjui dingin Pa. Nangin na o ka jate ho ka hinpi uva, ka thipi ngam na diuvin nangin tahsan a dihtah neipe diu ngaichan na panpi na ngai ka tauve. Pakai, tunin ka nam u Pa banga lhun kai ti chan ka tao diu ho Pa, mitlhi a lhagao gaosah le nei ngansi nau. Ka thil lal nau jong le nangin Pakai, nei ngaidam uvin lang, nei dinpi jing uvin. Ka nam pumpi uvin Pakai, na o ka ja soh theina diuvin tuni. Lai ka taona te ho jong nangin phatthei nei bohpi diu ngaichan na panpi na ngai ka tauve. Tunin Pakai, tahsa damlou, damna ngaicha, ka sopite ho jong. Nangin na lung ahi, ahi chu twisin vat khat jong keiho dia damna soh thei ahi ti ka tahsan uve. Nangin na tahsan na dungjui uva phatthei na boh ding ngaicha amaho dingin jong na panpi na ngai ka tauve. Tahsa damlou ho jong tahsa damna ka nei uva, lhagao a damlou ho jong lhagao a ka dam uva. Nangma kom khatcha kidalha louva ka hung lhun thei cheh na diuvin. Tu phat tah hin Pakai na min thangvah a, ka dei ka ngai ka thumna ka taona te ho jouse. Lungsetna na dei banga phatthei bohpi jing diu hatchungnung na Jesu na mina ka thum ahi. Amen. Kipa un. Tuni hun hi, jou phat lang hi Pa Thonglien jong langsah ding, kiginsai na na um hen lang. Kipa hoi em kasa tuni hun in hi, hitan chiang a hepan ang mapuina te gel chiang hi, te Pathian ka thangvah a. Huchiang tu le tu in hi, neokhat current affairs hi dia, tulai a thil tung neokhat, ka hung gen ding a, huchiang in ka speech abana kang paito sah te kang pang khat ding a. Tulai ta i boipiu hi, social media i boipi jan ta hi, hepan ahung vitna le apian ni, nikho jong i boi uva. Social media vai WhatsApp vai i kinial tung uva. Hupen hi khat hi ta le. Anina hi, tulai a thil tung hi, hepan. Na melmateu hi, amou in, na tung uva thil agon jousea, amou tunga tung ding ahi, ati. Hepan, Mangpan thupina tang hen lang. Tuni hun in hi ei hung thah chimit ding pa hi, Talkoh pa chi ta ve mo. In het ding amin me gen da mei nin mo. Talkoh pa hi hen lang. Huchiang in ama, in ana deisah mi ni um ahi a. Colonel kichi pa, Nectar kichi pa toh, khat pen khu, Inspector pa news in jong na mu ding uva mo. Amaho sunga pol khat in KKL kichi in chin Kangleipak Kanba Lup kichi ten. Athat jou jou lakh 50 ka pe ding mi khat tunga chi ve. Tuni hun hi i taona gal hi ka chi ve. Eiman bangma i bol thei lou ve. Amaho sunga kituamona ka siam ding chi ve. Tuni hun hepan. En bol ding ve ka rei sei o. I umna vang kihol lou ding ahin. Ahivanga, ja news a na mu ding ka gingchai. Ahi tuni hun in hi Pathian loupina kipuanna hi ka chi. Anina hi bang chi chi le hi. Meitei sunga jong hi. Kei pol nang pol kichi ta ve ma. Operation area kikhen taun. Sumdong na ni amaho le amaho kikap to tau. Hujong hi, hepa i taona jal hi chi chi u la kho. Jani khatvei nin jong hi, Arambai te khat akap lum uva, Special Force ten, mi thum aman uva, aman chau toh, amang uva kat chenga, ajing nin boina atung ngal a. Tuni hun in amaho sung ho abuai, abuai hita. Huchiang in hi, gamsung tum lam a hung ngen kit ta leng hi, ni tu ka kalmasa in hi, Unacademy kichi online learning platform khat um ahin. Nahet ding Byju's tobang ahi. IAS, nidang a IAS minthang naupang penpen a ana record, Roman Salani kichi pa loi in hi IAS ahina pat a ana topun, Unacademy chu khu ana hong ahiuva founding, company ana bol u hin. Huteng a hi topic khat ana bung khat discussion, Manipur tungtang discussion mo. Miching mithiam ten amaho sunga lekha siam ten hi discussion anei nauva hi. Bang e gen u chule Manipur boina hi. Manipur conflict is a complex issue. Complex issue chih chiang a, khat chou hi nom lou, jat tuamtuam a issue lian tah ahi chi. Tuni hun a i boinau hi. Janhi mama in Home Minister pan jong jou agen kit a. Media te maiya Manipur boina hi houna vai ahipon. Singnoi mi vai ahipon, ethnic clash ahi, nam khat le nam khat kibang khat na chin, agen kit a. Jo le nal in pan ala. Ahin, huchiang in hi, Congress President pan jong hi, Prime Minister in jong hi, i gamsung pumpiu enkol jou lou le, i vengbit jou lou hi, chin hi, mona tampi abol hi tuni hun in hi. Huchiang in, ken kalunggel khat hi, khat kagen kit ta leng hi. Lamdang kasah le kalunggel khat a hi, ma kasah pen hi. Bangjeh a hepan hin hi, eiho Kuki Zo tate ang vel a, Naga te ang vel lou e. Ajeh pen i et le hi, history i et le, Naga te hi eiho sanga Pathen thu ana he masa jo ve uva. 1910 kum a Senvon a hung lut pan ave uva. Amaho pen hung lut masa jo, William Pettigrew in Ukhrul a. Achih le hepan Pathen thu a ei hung vel masa lou a, amaho pen musa hi uva. Ahivanga bangjeh a ei ahung vel u e. Kei ka question hi. Janin hepan, jani khatvei ni lamin answer ahung pe a Mangpan thupina tang hen. Nagaland ahi. Hepun jong he ding kagingta, Hornbill Festival, December 1 a pat ten tan um uva. Jani i group a jong viral a. La asah uva hi satanic la um ave, satanic lim um ave, a screen a. Satan lim um ave, demonic. Hupen bangjeh e chile tuni hun a hi Hornbill Festival pen hi, tourism le, Nagaland sunga Naga nam bangjat khat kipolkhom a, a cultural u le upliftment na ding uva hi festival amang uve ma. Ahivanga amang vang uva Pathen hepa loupina dia mang nom lou un, Satan loupina dia aman un. Cancer hepa nang pia chet e. Mangpan thupina tang hen. Tuni hun in hi kagen ut bang e chile. Naga te jong bangjeh a avet lou e, tuni hun a ama loupina sutlang jou lou lou hi jeh. Huchiang a amaho in jong hi, eite pen tha chimit dia, muda, muda um na hi u. Gal jong inei u mo, hute pen history gen ding kahi sia, hijongle tuni hun a thil tung le kagen ut ahi chi hi, kagen ut hi vanin. Anina, hitenga GMFDI muna ihung chet uva ikikhom uva. Hitenga nahung na a, bang tobang in hahsatna gentheina nathoh uve. Taitomna hung kithoa thei. Engsetna jong kithoa. Soisetna hung kithoa. Demna hung kithoa. Hahsatna tampi in ithoa uve. Ahivang hepan bang eigen. Tunin, thupuan ahin tunia ka o ja a, tahsan ho mi hampha nahiuve. Nathohnau gimnau le athonin khatcha umponte. Nathoh gimnau ho jong ka anga gimnamtui bangin ahing lut in tunin keiman kahetpeh jing nauve. Hallelujah. Ithoh gimnau, mite soisetna idemnau, mite engsetna idemnau, tunin hepa anga gimnamtui bang tung ave. Mangpan thon lou an koi ding jen. Hallelujah. Kipa huai mi. Anina, hepan ana gen khat. Kathupeh banga nanit uve le, namelmateu jong kasua ang, nasua uva kakoi ding chi ve. Ihetsau hi mo. Huchiang chou hilou a, atateu, achitnau jong nou tate ko kabang khat ding chi ve. Achih le, tuni hunin, amahon jong abol tauve kachi. Hepa lungdei lou abol uve kache. Namu, nathei diu vai chu kahe lou. Ken illustrated gen vin. Khatna, jani hun paisa lim te kahet le hi. Bang e chele Meitei naopang ten. Bang agen vai chele, i Meitei ham in gen dingin nopmo sa down nan amaho gen hi che. Kuki tumna hatkadabani. Mo, Kuki teng teng abon uva tha ni cheve naopang te kikou uva ve uva. Na video namu ding kagingta. Tuni hun in hi en un. Ei pen tha ding chia, akhangnou te nasan u, chitu akoi uve uva. Ahivanga hepan, Pathen lung ito le, atate tua akikou nau hi, apap hung tung ding ve. Hepan ana gen toh kitoh chet. Na atateu, na amaho sua kakoi, na sua kakoi ding chi ve. Achile tuni hun a, Jews te jong en leu chin, Mangpa Jesu Christ, katu katate khangtan in, hi, asisan in thu gen ahi chi ve. Jesu ana bang khat lai uva mo. Hijeh a tuni hun a hi i et le hi, naopang ten Kuki teng teng tha ding achiu. Anam sung uva pap ana bol u tave. Eia dinga hamphatna. Anina a, mipi ten jong, i boi tung uva hi, Kuki teng teng tha ding achiu. Mi atha jong atha um hi mo. Ahivangin tuni hun thohgimna i thoh nauve, i lungtang nauve. Ahivang hepan tuni hun in hi thon lou a hung koi ding jeh in Mangpan thupina tang hen lang. I biakin u bangjat kihal, i vet le, alim te get le kalungtang na hi. Akihal jong chu, apodan kasiam dai. Ahivanga, aki biakin tung uva, a flag uva tao mama hi, kalungtang dot khai vo. Khongsai Veng Christian Church maiya. Ken amun vang kamu khapoi. Ahivangin a signboard a kamu in. Atah uvin. Sugnu lama jong cross tunga atah uvin. Huchiang a hi Trulok Seminary nathei din kagingta mo. Second MR kom chet a. Humai jong atah uve ma. A flag u. Hin bang etsahna e. Tuni hun in hepan hi gal hi kakouna gal ahi chi. Sakhovai a gal ahi chi hi kamu na. Ajeh a pen hi bang e chi le Psalm 41, sorry, Psalm 94 verse 1 a en leu chin. Psalm number 94 chang 1 en leu chin. O Mangpa Pathen nang phuba la natu nahi a, phuba lapa Pathen in hingtang hia in. Hallelujah. Hepan phuba latu Pathen ahin. Hepan nikho khat le phuba ahung la ding ahi. Tun jong ala pan ta e. Tuni hun Mangpan thupina tang hen lang. Anina hi. Hepan akitepna thonse a. Tuni tan hin hi. Akithon lou dan hi kang gen ding a. Bang jeh a chi le hi, tuni tan hin hi, i hatna suang ding hile hi, tuni tan in damlou ding, kijou lou ding ahi. Ahivang hepan tuni in, na melmateu, na gam u inch khat jong na bang, na tonse ding achi ve. Tuni tan i gam u jong, i boundary tan jong, tuni tan a kiveng jou, ei hatna hilou hi. Hepa umpina jal hi khatna. Anina hi, hepan amaho hi, humpi pa nei tobang hi chi ve. Akiplan dan u, nangho jucha tobang hi chi ve. Ahivangin tuni hun, Pathen lunglhaina i bol tauvin, taona in gal i sat tauvin, hepan ahung heng lamdang sah ta jeh in, hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Eiho hi humpi ba nei hitan, amaho hi jucha tobang hitauve. Kichatna dimna hitauve. Tunin eiho vang kichatna i nei tapoi. Hangsanna tong i nei tauve. Sitana kin um ding le, si jong le, van muna um ding hita jeh in. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Hamuanna i nei tauve. Hiku hamuanna dihtah khoiya kipan e chil. Van le lei siamtu Pathen a pat ahi. Nang le kei in kang pia thei lou, na lah thei lou, kilungset kihop thei lou. Hepa pat a hinna tanghou chu i nei tauve. Hallelujah, Mangpa thupina tang hen. Hujeh in tuni hun in hi, ka gel chiang in hi, ka kipah hi. Pathen thangvah lou thei lou hi. Bang jeh a chih le tuni tan a, Pathen loupina hi, thupi ka sa hi. Huchiang in hi, abana lut kit in, Hepan, thil ijakai hi ka guansa hi che. Ijakai ka guansa hin, ken guang tup lou in, thil na ka tong poi che. Tuni hun in hi. I gam sunga thil tung toh hin lan, i nam sunga thil tung hi jong le, tuni hun Hepan a plan ve hi che. Ka kipah dan. Khatna, Tun hi, eite hi, Hagao a Israel te ihiuvin. Hepan hi, thil bangkim ahen. Huchiangin hi, i next, i thumna diu point a hung lut ningin. I galmi ten jong hitenga hing kipuang pen, hingjing hatchungnung Pathen dihtah chu akam a puang lou vang, alunggel un ahetau chu ve. Thupuan agen ve mo. Tuni hunin Pathen dihtah iho ahet tauve. Arambai a lianpan jong agen a. Kuki te pen Pathen dihtah toh pang ahiu chu ana gen ave. Date 5 ma ana puang ave Facebook a. Kana mu kha. Pathen dihtah anei u ahi chu ave. Amaho jong lungbuai tauve. Alamkai teu jong mudah tau, amaho le amaho kituah nom lou ahi. Huchianga tuni huna hi, hepa hun ahung vil ta jeh a amahon kichatna ngen tanga dim tau. Eite pen hangsanna ngen tanga kidam. I ngen tanga jong gal kisat ngam ta. Abang jeh a ichile eia hilouvin ang umpi khat um ahi. Hallelujah. Hujeh in i thumnau hi meimei hilou ahi. Nidang in en le chen hi kau le meiten, henun evangelist pin adeldoh te jong en le chen. Tunglam ven chile hibang namu ve meikuang kamu chile. Hallelujah. Hepan hitenga i thumnau hi sun changa meiyang pui jan cha, sorry, sun cha meilum jan cha meikuang hi. Hagao mei ti kuang hiu. I Hagao mei ti kuang hi, i nam pumpi hilou vannoi salva dinga panla hiu. Hujeh in mi meimei hilou dan hi, athah in kigel niu chi kan gen u divanin. Anina hi, namdang ten jong hepa avil lia kinem jong um ave male. Hepan agen ve mo. Ningkum lai in jong nam um hi chi ve. Pathen hoiya kipuang ding chen ahol u hi chi ve. Thupuan in ningkum a. Nahet nalai diu vai kathei sia. Ahivangin, hi nam khenkhat te jong, hepa hung kipuang dingin, angah u hi chi ve. Akinem u hi chi. Ahivanga hepan kavel chu kavel ahitai. Kavel lou chu vel lou hita. Mangpan thupina tang hen. I hamphatnau hi. Namdang te jong atang thei nom lou. Eite chauh in itang ding. Khang masa jong umlou. Khang sot a jong umlou. Tuni huna um chauh hi jeh in. Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai um hitalou. I hamphat dan u. Huchiangin hi. Tahsa Israel te toh, Hagao a Israel te, i kibah le i kibah louna neo khat gen vang. Tahsa Israel te le Hagao a Israel te pen, mite vetdah chet chet i tang uve. Hujong nam lian te hi nalai, ei sanga lian jo, hat jo, thunei jo. Ahivanga nam lian ten, anin tahsa ilan Hagao a Israel te gel in, bangjat mi mudan a tang jongleng, hepan aveng aumpi e. Adinpi e, gal jong asatpi e, tuni tan in adingpi e. Hallelujah, Mangpan pan in amen. Engbolna jong i tuah uve. Tahsa Israel ten jong hi, Second World War lai, 1945 la avel a hi, Hitler in hi, mi lakh 60 val ana that uve. Lakh 60 hi chi cha meimei hilou, mihing. 6 million hi, mo, million khat khu lakh 10 hin. Achile Europe a, agen u le nearly mi thum lah a mi ni chingdeh tah hi Jews mi thah hi chi. Nasa mong mong hin. Hutobang in en jong hi tuni hun in mi mudan a tang uvin, i hinnau jong bangjat i tan uvin. Ahinla Pathen in ang dingpi hi. I ni un Pathen in ang dingpi a, Michael vantil in gal ang satpi hi. Van le le, van, ya, ningkum October 18 nia, ani en leu chin. Hepan Michael vantil a hat dan ang gen a. 42 na i et le hi. Ajeh chu hiche leiset pumpi thim thanei ho jouse sanga thanei jo keiman vantil khat jong kasem e, hiche chu vantil ho chu ahile Michael vantil ahi bou e. Hallelujah. Khovel pumpi sanga muthim thaneina te sanga lian jo le hat jo Michael vantil ahi. Huteng pen amahon tahsa ha Israel te jong, Hagao a Israel te jong gal ani nang satpi uve, Mangpan thupina tang hen. Huchiang in hi, ahivang i kibah lou nau khat le ni um ahi. Tahsa le Hagao a Israel te pen. Tahsa le Hagao a Israel te pen, tahsa te pen in, hepa amanghil tauvin, a-o jong athei non sim. Ahivang eite pen a-o ija uvin, ihinpi uvin, idingpi uvin, ithihpi uve. Tunin phattheina ichang ding ihiuve. Anina, Lhagao a Israel te pen ibon uva Pathen in ama koma atung theina dinga ngailutna ahin kou ahi. Ahivangin tahsa Israel te pen huhhingna jong atan thei uve. Hiche imu uva. Uchangin hi abana enkon in. Tahsa tuni hun in hi khat kahin gen u da. Ikigel phat ding kadei khat chu. America Civil War lai in Abraham Lincoln nathei chet ding kaging ta. America Civil War um ahi a. Hulai in hi, pasal khat in hi America President luipa Abraham Lincoln koma question khat adong a. Pu, tuni hun gal inei uvin. Pathen eilama apang nai, tin adong ahi. Achule aman bang eigen. Pathen eilama apang sangin, nang Pathen lama napang nai ti kihen tha un nati ve. Tuni hun eiho jong Kuki Zo tate jong. Pathen eilama pang nai tin gel sih un lang, nang Pathen lama napang e. Athah in kigel un, bang jeh chih le hi, tuni hun in Pathen nang lam, nang Pathen lama napang lou le, bang tobang hinkho amang jong le, nang a dinga kana lou ahi ti kahin gen u ahi van. Ajeh pen ihiam le thala kinga ding isi a. Huchiangin ningkum in kakipana mama khat hi. September, August a pat a, September tan mo. Ni thum sung in atao uvin. Hepan, khang 100 tan chi ve. Khang 100 tan a nathu kisei nom lou ding chi ve. Khang 10 hijong le meimei lou ahi mo. Khang 1 khu kum 100 hijong le, khang 100 chu kum 1000 mo. Khang 100 tan a nathu kigen nom lou ding chi ve. Ahivangin, taona jal in Hepan, ahung tholdoh sah jeh in Mangpan thupina tang hen. Ningkum a, ana taote jal jong na Pathen in phatthei boh hen. Khang 100 tan a ithu kigen nom lou ding. Hepan ahung tholdoh sah e. Hujou in bang thil hung tung tai chih le Kolten, map, 1904 a, Grierson in ana gel pen. Ahung puangdoh tau hi. Kuki ten hitobang gam anei nei un, hitobang map anei u hin tin, talk show a gen tau hi, Mangpan thupina tang hen. Ei le kigen ding ahi sia, amo nang bang khat sah hin. Anina hi. Tuni hun in hi, Hepan, kipa hoim kasa mama khat chu. Hepan hi, Lhagao a Israel te hi, eiho hi. Tahsa chu, Lhagao chu hilou, tahsa jong, tahsa jong hi goulo a dinga Pathen ahung bang khat ahi a. Kakipa mama me a, Mangpan thu, hala. Tua hi, Hepan, ahung gen khat hi kagen ut khat bang e chih le. Nagam pumpi uva vaipo sanga jong leh thum a hat jo keiman kakoipeh e tin. Tuni hun in hi ama hi January tarik 20 hi Monday hin. Sun 12 cha office lou a ding ahin. Nahet ding kaging ta, nahet ding vai chu katei sia. Hepun chu het ding kaging ta. January tarik 20 Monday ni hin sun 12 chang ahi office lou a ding ahi. Huchiang ahi first thing first chi dan deuh a. Tua hi itaona diu item hi. Office ahung lua lua chang a, Hepan agen bangin. Ken kangailut bang banga, aman jong angailut ding chi. Tuni hun in aman hi a first mission plan a, atup dinga, Hepan atup banga, tuni hun a hi igam uva, eiho panpi dingin, ahung pan theina dingin itao diu te. Ajeh pen bang e chih le, Hepan atun ahin. Ken katun chu kathupi ajui ding achi ve. Thil dang a kibang kha lou ding ahin mo. Hujeh in hi, Hepan hi, igam pumpi uva thuneipa sanga leh thum a thunei jo pa. Tuni hun a hi January tarik 20 sun chiang a, a office lou a ding ahi ta hin. Hujeh a mission a hi, eite pen number one a, ahung um theina ding tao utin. Ajeh pen hahsatna gentheina jong ithoh u tauve. Mi khut noiya jong um jong hahsa hitan. Ahin tuni hun in hi, Hepan agen bang e, natahsan, atahsan ho jal a gamtep gam kang peh ding chi ve. Hallelujah. Atahsan lou te jal a gamtep gam kang peh ding hilou. Nabon uva natahsan diu chi lou ve. Nidang in, ningkum a lah vel a Hepan, Chang lhem toh chang tah ti kakhen cha di ne, kakhen tom di hi che ve. Tun vang Pathen in akhen jou ahitai. Atahsan ho jal a na kasep ding, atahsan ho jal a gamtep gamkang pia ding kache. Tutung tarik 5 Thuphon a gen. Hujeh in tuni hun itahsan na jal a gamtep gam imu diu ahi. Atahsan ho jal ahi. Thil dang jal ahi pon. Itaona jal joh ahi. Hujeh in ithum diu, Hepa koma ngen diu, Pathen in hin pe ding ahi. Bang jeh a ichele, Hepan ilungdei u ahi. Hujeh a lungkituah deuva itao khom uva, lungkituah deuva hinkho imang uva, hitenga lungsim mun khat a ium chiang un hi Hepan jong kipah ahi. Tuni hun itate ilungset uva, i-it uva. Akah ding jong kiphal lou hi, agilkel ding jong kiphal lou hi. Hutobanga Hepan jong hi ang it dan le ang lungset dan jong thupi ahi. Ahivangin tuni hun in hi, Pathen in ang itna jal le ang lungsetna jal a thil bangkim ang bang khat din. Huchiang in jong hitenga hi van mite toh kithum khom ihi tauvin. Mi meimei hi siu chi kang gen u di vanin. Khale. Huchiang in Hepan ang tepna kakipana mama khat. Vannoi leiset miten jong ang het diu chi. Pathen in akipuan nam miten ahiu chi. Nikho khat chiang ang het ding u, huchiang a namdang ten jong ang dingpi diu ave. Bang jeh a tuni hun a hi Israel ten hi adeidei uva vaihom thei chile. Israel ten bang jeh a backup uve chile. Thil dang bangma hilou pia. Hingjing hatchungnung Pathen adingpi jeh ave. International judicial ten jong hi war crime ahi Netanyahu a prime minister pau hi apuang khum uve. Ahivanga bangma lo thei lou. Bang jeh a che Pathen in adingpi hi. Tuni hun ei jong Pathen in nikho khat chiang a vannoi leiset miten ang het ding. Hite pen Pathen nam kitel te hin, Pathen kipuanna nam te hin. Huchiang in tuni hun in hi, igam u jong pa bang ang pa lun ding ahi. Hallelujah, Mangpa chu Pathen in. Hujeh in hi, tuni hun ikipana diu jong nikho anai tan. Hujeh in thil dang dang ong ngaito dan ni hun. Amasapen in pangpan alemguat pa, tuni hun ningkum kum hakit hita mo. Hakit chiang a hi Pathen in lemang sa le office ang luah ding hin. Hutenga dinga ang luah chiang in pa, Mangpan amasapen a, eiho a dinga Pathen aguat bangin, amasapen a ang guat theina ding tao hitin tuni hun in hi. Itao jo, tao nin ilemchang bangin tun tao nin itao chaina chu hepun neisa in chin. Huchiang in a next session a lut kait vai vai tun ilemchang bangin tao hite, gamtep gam imu theina ding un. O laltouna sangpen a touva seraphim ten vahchoi la ngaitah tah a sahpeh a, athangvah jing jeng ka Pathen. Gabriel vantil in kilom tah a dinpi. Hijongle hikoma tullanga nachate ngailutna jal a hung ve ji, hung vil ji He Pa. Nang kan thangvah, ka vahchoi uve He Pa, ka dou uve He Pa. Loupina thangvahna atonsot, atonsot in nanga kape jing uve ka Pathen. Ka nam mipiteu toh tuni phat in He Pa, nei ngailutnau kidang tah kahe tauvin. Nachate tamtah in katahsan tauvin. Kakipah uve He Pa, nang kathangvah. Ahinla tuni phat chan geiya natahsan theilou lai, nadem jing thei nalai, ka nam sunga nam nalai in vangse kakisa lheh u ahi. Hijeh chun He Pa, tua Donald Trump in jong tarik 20 le office ahin lah toh kilhon a, akhoh pen le amasapen a keiho gamtep thu ahin pohdoh a, nangman phatthei naboh a, lolhing tah in sapphong a, nalungset nachate neiteppiu gam chu neipe tauvin tin nalungset ngaichan katao u ahi. Nangin vang nachop khuh bon ahitai. Namasang uva imacha kakoi tapoi, kipana ding joh del nahitauvin itiuvin. Kakipah uve He Pa. Ngailutna jal a nachate a dinga imacha ding it lou hel a, naphatna nei lamkai u kakipah uve He Pa. Ahinla tuni phat a ka nam mite ho atahsan theilou lai ho hin, ahin tahsan theina diuva hiche gamtep neipeh u chu nangman mu thei le seidoh thei a, nahin tahdoh tah ding katao u ahi. Chuti henlang le abonchauva tahsan a, ahin het uva hung lhailut tho jeng diu ahi kamu uvin ahi. Keihon vang kahe tauvin kakipah uvin, nangma min sangtah in kathangvah. Loupina thangvahna atonsot, atonsot nanga hijing hen ka Pa Pathen. Loupi chungnung ka Pathen u kahin thangvah uve. Tuni phat in nachate a dinga simsen lou keiho dinga neigonpeh u. Hiche leiset a jong hilou, vana jong nagoulut dan neikoi uva, neihil u. Ka min u jong hinna lekhabu a neisut lutpeh u. O, kakipah uve He Pa, kathangvah uve. Loupina thangvahna jouse atonsot, atonsot a nanga hijing bangin, tuni phat in jong nachaten kahin deisah jing uve. Eilungset pen u ka Pakai Jesu Christa mina kahin na anga kahung tao u ahi. Amen. Hun inei nalai uvin, amabana painin, kipa huaima, tuni hun hi, hitan changa Pathen in ahung lungsetna tunga, Pathen in hitan changa ahung mapuina tunga hi, Pathen koma kipa thu gen niun, achang changin hi, hitenga hi, Hagao Thuphon te vai, huchangin, ahung dem chang un jong hi kalungtang ana mama thei a. Houna cha khat hi sama, ijou lam la isah bangin hi. Mang Jesu, Leng Jesu, eiho tan dinga hung kon a. Kelngoi ten jong akel u ta lha. Pathen u ava vel hiuva. Tuni huna, He Pa, a-o tah a, anam, inam, a-o tah a, hung vel tah a. Kihesiam thei nailou. Hesiam chauh hilou a, delh thei nailou. Delh chauh hilou a, in muna pang, um muna pang. Kagel cheng na kasa. Tuni hun in hi, hite hi, Hagao dihtah thei nailou te hi, ading jong itao ding uva. Huma in hi Pa Thonglen in, alemtang le la khat hung sa hen lang, huchangin hi next a pang diu. Yes, hung ken, nakiman le, la hung sa hen lang. Pathen minin kounin, asah jou changin, hun, 5 to 10 minutes kang la dinga, hujou changin taona khat inei kit ding ahi. Alam thei thei lam ni, khut beng thei thei beng ni mo. Pathen vahchoina dinga ngailut chungnung. Tunin eihon hethem jongle, ahethem lou ho, ana ngai ho dingin tunin. Ngailut chungnung o Emmanuel, Pathen nang bou ka thangvah jing ui. Na ngailut chate munpi a kon kinodoh, gamtin India muntin ka pha ve bit ding nei nan. Pakai nangin leipui ding ui. O lungset Pathen achate lungtah hethem, vangam puilut theina dinga ka sempeh a, ka kounau ahi tin hepa nasei e. Hung un, hung un, hung ve loi un. Hung un, hung un, hung ve loi un. Loupi chungnung o Emmanuel, na ngailut na chate kidingsa, na huhhing in tunin mi tampi, relief camp mun tampi in nei choldamsah tauve. Nei lhatdamnau aloupi e. O lungset Pathen achate lungtah hethem, vangam puilut theina dinga ka sempeh a, ka kounau ahi tin hepa sei e. Hung un, hung un, hung ve loi un. Hung un, hung un, hung ve loi un. Ka kounau ahi lunghei loi un. Ka mi Israel lungtah te banga, Jacob phatthei ka chan gol banga, Lhagao a phatthei na chan diu tin Pa nasei e. Phatthei channa ding hung loi un. O lungset Pathen achate lungtah hethem, vangam puilut theina dinga ka sempeh a, ka kounau ahi tin hepa nasei e. Hung un, hung un, hung ve loi un. Hung un, hung un, hung ve loi un. Loupi chungnung o Emmanuel, lungtah nam mi hi jeng jongle veng, na ngailut chate nei min bonau hi o, keiho din aloupi ngei e o ka Pa Pathen, nei vilnau hi aloupi e. O lungset Pathen achate lungtah hethem, vangam puilut theina dinga ka sempeh a, ka kounau ahi tin hepa nasei e. Hung un, hung un, hung ve loi un. Hung un, hung un, hung ve loi un. Iboncha diuvin Pathen in phatthei boh peh tau. Kipa hoi me, Laisiangthou mun khat hung sim ning. Galatia te bung 4 chang 7 a hung sim vange. Galatia bung 4 chang 7 a. Imu le sim niu le. Tua jeh in noute sua hi non tasih uva, ta nahi tau hi. Tua le, ata nahi le, Christ jal a Pathen gouluahpa jong nahi ta hi. Mangpan Laisiangthou simte, ibon a ding gol jolsah tahen lang. Galatia te bung 4 chang 7 in agen bangin, tuni hun in hi ta ihi tauvin. Ta chu gouloh ding ahi. Hallelujah. Gouloh thei dinga Pa in ahin tel jeh in jong Mangpan avel vel in thupina tang hen. Bang jeh in e che tuni hun in kapona khat um ahi, kalungtang na nang gen ding kahi. Hi Lai Siangthou ahin, Bible iche uvin. Bible khu Pathen i control sah uvin. Pathen in Bible a control hia, ahu a ahah khum hia, aman amangcha hia, Bible in Pathen a control ngeilou ahi. Tuni hun igel khel u khat um ahi. Hilai muna kipuang pen jong Pathen in agen ahi. Hepa nasei e. Bible a nagel leng, namdang ten nang engse ding uva, nang tunga setna nang bol ding kaphal poi ati vele. Hujeh a Bible a katuangsah lou hi che vele. Haga, hitenga hung kipuang, Bible a umlou achi kit u vele. Kachang changa, lola me na thei, ning hina, ka ut ahi. Nangin theisiam lou. Kalungthah me hi mo. Pastor Pauneu gen dan le, Pastor hi jong le thum vei tan chu kathua in, tun kei khet phat hita chi dan le va mo. Ning hina dol a ilungtang pa na. Ahivangin, Pathen in thil bangkim bol thei hi. Jeremiah 32 verse 27 en u le. Ngai un, kei Mangpa tahsan jousea Pathen kahi. Kei a dingin thil hahsa seng talua aum am a? Hallelujah. Pathen a dinga thil hahsa bang um e? Umlou hi. Mihemte jong bei he chi le bei he vele. Um he chi jong le um thusah thei tu Pathen a vele. Ahu le hitenga hung kipuang take. Bible a um si chia nang pan u. Huchanga hi Satan bete, Hagao gilou bete, nikho khat changa, nahet khat chang, mai khat niu te kache ve. Ani jong tung loi loi ding ahi ma. Ajeh pen bang e chi le, kalungthah hi kei pen, pa jou don lou kahi. Mihing kahi na. Ajeh pen, kija ngai jou jou lou hi. Tahsa kium nalai hi changa mo. Ahivangin, eiten ihesiam tauvin, hingsing hatchungnung Alpha le Omega ahin. Tuni hunin, akipuang pa jong ihe uvin, ihinpi uvin, isihpi ta jeh in, Mangpa chu phat in um hen. Hallelujah! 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 Mangpa chu phat um hen. Tuni hunin ihechian u hi. Ahechian theilou te pen, sihna lampi a jon ahiu. Tahsa sihna kachi poi, Hagao a sihna ahi. Ajeh chu tuni hunin, en un. Hagao a kahung vilna nahet them jeh uva, mi hi, miching le athem in kahetpi nahiuve, chi ve Mangpan thupina tang hen. Hagao a hung vilna hesiam te pen, mihemte mitmu in mol in lekha theilou um chin aven, Pathen a dinga miching ihiu. Pathen mitmu a ineo pouve. Van mite mitmu in mi bangma hise jongle, hinimnem jongle, ipuanna teu siangthou louvin, ke nimnem jongle, Pathen mitmu a vang mi thupi ihiu khu. Van miten jong ahung kipapi u. Tuni hunin hi ithupi uve, miching ihiuve kachi ve. Ahivanga Hagao demte pen ahun damnau jong asuhmang ding nalai. Kei gen hilou. Hepan agen ave. Hujeh in tuni hunin Hagao thil hi, Hagao taitom kichi hi ngaidam theilou ve. Aden a den jat. Video bangjat hung um, achang chu kalungtang nam e seng seng. Kaloinun bang nachi e chile, kei hap nom lou, kalungthah me. Bang jeh chile, asiangthou tahtah, adih tahtah kimu hi changa, aninte kamu changa, kakida, kaluasoi, kalungthah hi. Chang chang kakipanna YouTube a video bol a, phet ding doh chi kalunggel a ma ve. Ahivangin hepan keiman kahe nai chu. Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen phuba jong kei ahi chi ve. Hujeh a tuni hun a hi. Kaha kapet me ham nalai hi. I group sunga jong hi, ei sunga jong hi, thil Satan in panla thei hi. Kituah louna ngaidan teri meri deuh a neo neo a hung bang khat thei hi. Ahivangin, hepa Pathen vanmite hile, vanmite banga i um diu ave. I khutpi u jong vanmite banga i ja ngai u tave. I lunggel u jong van mi banga hinkho i mang ngai uve va. Ahuchi lou le, leimi toh na um le, Satan toh umkhom nahi u. Lhagao gilou toh umkhom nahi u. Hujeh in, tuni hun in hi, Pathen nate lei, Satan nate lei, 50-50 a koima kium ngei lou. Na lum le lum di, na vot le vot di. Khu hi ding hin chin, hujeh in, i na kichu, kitmang khat a um ding ahi. Huchea Hepan, na sung uva jong, hitia kahung kipuan jong, ahesiam lou, mi na um diu jong keiman kahe nai, ati ve. Ahesiam lou di um jong, Pathen in Hepan ahet ve. Adem ding jong Hepan ahet nalai ve. Alungkhosah ding jong Hepan ahe. Ahivanga kakipana mama khat, ijoma kagen banga, adem ding le, ahesiam lou ho jal a gamtep gam hung pe lou ding, atahsan ho jal a. Hallelujah! Gamtep gam jong imu ding u hive, atahsan ho jal a, kei gen hilou, Hepan agen. Nabon uva natahsan masang seu, gamtep gam hung pe lou ding, chilou ahi Hepan. Nangho atahsan ho jal a, lung kitoh tah uva natao khom u le, tunin kakoma hung tung e, ti. Kipa huai mi talou. Ajeh a pen mi jouse atahsan sah ding kile karei seu, ahah ding dan mong mong, atah le natah deu deu di. Hujeh a Hepan nangho mi lungtah teng ti ve. Mi kho teng ti ve. I nau ahet chian dan Hepan. Hechian seng seng kei kakipah hi. Bang jeh in ichi le, i lungkhoh dan jong Hepan ahe. I lungtah dan jong ahe. I lungneo dan jong ahe. I want thiu jong ahet nalai. Ahivanga Hepan thil bangkim agon. Tuni hun in, ken kami jah ding te jong, leiya kami jah ding jong, abona kami pa tana, keiman kagonsah ve hi, ti ve. Gamtep gam itung chu jong Hepan lamkai ding jong agonsah ve hi. Mangpan thupina tangen. Tuni hun in i kipanau i thupi hilou. Hilai mun a na um sih le, Hepan nang vilna mun a na um sih le, i namteu bang i lo, i sua ding uva. Kagel chang kipana sang ahi. Huchiang in, houna cha, kamanchah thei ding, khat le ni ana um jeh a chu. Kitah deuh a, ngailutna neo deuh a, na asepna ding mun, nanei jeh un jong kipa un ti ve. Namdang ten anei pouve ti ve. Hujeh a unique identity Hepan abolsah ma. Midang toh kibang lou, namdang toh kibang lou, bang jeh a ichi le, Hepa kipuan theina di, mihem namdang ten neilou. Eiho chou in inei u. Huchiang a, Hepa kipuan theina di, houna cha ina nei u. Kipa huai mi talou, Mangpan thupina tangen. Hujeh in tuni hun in evangelist pi jeh un jong Mangpa thupina kapuang hi. Ngailutna taitah na ana sep jeh a, Pathen in ana tel uve. Hi mun dang a jong building thupi tahtah inei ve vale. Ahivang ngailutna umlou a kei ka umpoi ti ve Pathen in. Ngailutna nasep lal mun lou a kei umlou kahi ti ve. Ajeh a pen ngailutna umlouna pen Diabol nasep ahi bouve. Hujeh in tuni hun in hi, i hampha mong mong uve. Hujeh in hi, hiteng demte jong, hiteng a soisete jong, tuni hun in lhagao kilou hi. Ephesi bung 6 chang 10 lama i et le hi. I douteu hi, lalnate, thuneinate, vaihomnate le, tunga angel giloute ahi ti. Hujeh a hi, ama kavet apoi, ahin dan le, athilbol kavet da ahi. Hujeh in tuni hun in hi i taopi diu ahi. Ajeh a pen hi athilbol u helou jeh ahi. Thumpi diu, ti kagen u hin. Tun i bonun ding diu. I bonun ding diu. I bonun ding diu. Na koma chet khat khat khut kitu vo. Hi khu bang jeh a ichi le. Lhagao gilou ten jong hi. Lungset tah in na ham nai down lan. Ajeh a pen bang jeh a ichi le. Ningkum u kipuan ahi. Lhagao gilou ten jong hi. Khut na kitu uva na tao hi. Ka tholel pen u hi achi ve. Khut na kitu uva na kitu u hi. Lhagao gilou ten jong atholel pen ahi. Hujeh in khat chet tu kitu diu. Na koma um chet tu diu. Mit na sing uva le. Mit sing kit diu le. Na ding thei dan dan arrange na bol un lan. Holou. Mit na sing uva. Koima na hah nai sih uva he Pathen min in ka hin tem uvin. Mit na sing chet diu. I lungsim kot te hong diu. Tuni hun in hi. I gamsung u hi. Satan in nasa deuvin pan ala a. Eiho sunga jong apullha jong na um tauve ti ve. Tuni hun in hi na tahsanna Satan in hi pan ahung la ding a. I nam sunga jong kituah louna tampi Satan in pan ala hin. Tutan jong pan ala la hin. I bon uvin lungsim mun khat a i tao khom ding ka dei in. Ajeh a pen mi khat meimei hitenga tao le chin jong na nam pumpi u kitung ding ding a chi hi hepan. I taonau hi ahat dan hi. Hitenga mi hijat i tao khom le vannoi leiset i salva jou ding ahin. Na lungsim pumpi kot ana hong un lang tuni hun in hi. Ken kang gen dingin nang jui ding u. Hujoh changa i bon uva i tao, eima own changa i tao khom ding un. Huchanga ken tao chaina ka hing bol ding ahin. Tun na hing jui ding un. Ka gen bang banga nang gen diu. Hingjing hatchungnung ka Pathen. Tunin na chaten ka taona sang jing ka Pathen. Na min theng ka thangvah e. Tunin na chaten na koma ka hing tao, ka tao nom pen pa chu keiho kah a muthim gilou ho nasep ho jouse, lhagao gilou ho nasep jouse, ka chung uva thaneina anei non louna dingin ka hing tao e. Pathen nang ka thangvah in, ijakai bol thei nahin, na chate na ngailutna ichan a jong adai pon, na min theng ka thangvah e. Nangin ka taona nei sangpi in, ka kitomona ho, ka nam kah uva ka kihetthemmona ho, phung le changa ka kihetthemmona ho, hingjing hatchungnung ka Pathen Nazareth Jesu Christ minin bei tahen. Amen. Mitching nalai un o. Tuni hun in hi Pathen koma i tao uva, Pathen jong ahung sang dingin ka tahsan in. Ajeh pen hepan hi atate taona hi angai kha jingin. Alaltou pha a jong hi tou thim thim thei lou a achate vil jing nom hepa i nei uvin. Namdang te sanga jong i hempha jo uvin. I hemphat nau hi athupi in, alen in. Khovel a jong phattheina i chang diu hi hepan ahung deisah uvin. Huchou hilou a van mun a jong gou i lo ding u Pathen in adeisah ahin. Van miten jong hi leiset a jong van a jong gou i lei ding, i mu, i tan diu hi amahon jong ahung kipapi in ahung deisahpi uvin. Hepan hi jong hi tuni hun in van nahing tung changa khat cheh a na mel kang chih ding ahi tin. Nangho toh ankuang sohkhom dinga ka ngah lel ahi ahung tin. Hepa kom kipa thu gen in. Tuni hun in hi adia khol in Lhagao Siangthou taitop ho a dingin tao hitin khatna. Anina amaho ahipoi, atunga kichem angel gilou ho ahin. Satan nasep ho ahin, hite jouse abeina dingin tao hitin. Athumna hi khat le khat nam sunga jong hi. Chiho khat le khat i kihetthem louna le khat le khat i kidaibolna, daidanna teu Nazareth Jesu Christ min abeina dingin tao hitin tun. Khat chet in kitu lan na koma chet jong taopeh un lan. Tao chet hitin atao chaina keiman hin bol tange. Chuchu program beina ngitai. Na kung a nom thu ka hin tun hi Pa. Nangin na tate na hing it jing a, bang tobang hijongle he Pa, na hing manghil geisea na hing umpi jing jeh in na kung a nom thu ka hin tun hi Pa. Tuni hun in he Pa, kou bang ka hi uva, hitan cheng a na ngailutna ka dong teu hi Pa. Ka sim seng jouse uve Pa, na kung a nom thu ka hin tun hi Pa. Tuni hun in he Pa, ka nam sung uva khat le khat kitaitopna ahiloule he Pa, na thusiah toh te dem a, o, panla jing jong ka um nalai uve he Pa, amaho te ding ka taopi e. Ahetsiam thei lou jeh u hi he Pa, na ngaidamna ka hin ngen hi Pa. Tuni hun in he Pa, achitna uva akisuang uva, apilna uva akisuang uva Pa, tuni hun in he Pa, ka pilnau le ka chitnau uva Pa, nangma suiya thei ding hileng, leiya na hung len lai in jong Pa, amahon jong ana heta ding ahi uva. Ahin he Pa, kou abangma lou penpen nangin Pa, aching in nang koi a, apil in na hin koi a, abukim in na hin koi a, na kung a nom thu ka hin tun hi. He Pa, ka kipah na lom lom uve, hitobanga khang masa ten jong ka nei lou, nam dang ten jong ka nei lou, na ngailutna ka tang uva, na o tah jam, na thute ka ja teu he Pa, ka kipah uve. He Pa, kou bang ka hi a, hitan cheng a na itna ka tong u hi Pa. Ahetsiam thei lou te hi he Pa, tuni hun in amaho ahi non sea, atunga hagao gilou Satan silbol theina te hiu Pa. Nangin atung uva hagao gilou nasep te jouse la mangsa ding ka hin thumpi hi Pa. Nangin ngailutna khat le khat kikon khom in natiu. Tuni hun Pa, nangin na hin teldoh namte, o, nang ahin tahsan te pen ngailutna khat le khat ka kikon khom tauvin. Tuni hun na kung a nom thu ka hin tun hi. Ka nam pumpi huhhingna atang theina dingin nangin nangman ngailutna na hin kou hin. Ka nam pumpi in Pa, na o ka ja uva, nangma ka hing theina dingun, nangin na hin gualjol sa hinale athah in gualjol ding ka ngen hi Pa. Tuni hun hagao bete, meite chikuang theina laiya, hitan cheng a na hin mapuina tunga, hallelujah, Abba Pa, chi nom thu ka hin tun hi. Kouma hatna le kouma chitna in bol ding hileng jong Pa, hakhat hani jong ka bol jouse ding uva, ahinla ni 400 le ni 60 val tah na hin pui ta jeh in, hallelujah, nangma ka hin thangvah e Pa. Tuni hun in kouma hoina hisea, nangma hoina le na van Hagao Siangthou in na hin umpi jal in hitan cheng a ka mau ka sonna te uva, he Pa, ahinla Satan in na asem in, ka lah uva jong ka pulkhia a, ka lha jong ka um uvin. Nangin hute jong kaithou thah a, nang lama Pa hin kihei thah na ding jong ka hin thumpi Pa. Ka minit chu pu jongle ka kaithou kit ding nachi hin Pa. Nangin hin kaithou kit ding ka hin ngen hi. Loupina Pa toina hing tanga tuni huna ka kimkhum khomang sing uva, na deilou jonga ka ham kham kha te, nangin thu lou hin ngaidam dingin ka gen kha ta sun teng gualjol tan, jing nikho a jong ka program ding teu hin lan, nangin hung umpi jing tan chin, hiteng teng a sisan man tamang le ka Mangpa Jesu Christ min siangthou na kom ka ngen hi. Amen. Nitah chianga houna chate kikhop dam dingin, pate jong ahithei tan tan hung pang dingin, lamkai ten chelna nei uve, kipah e.